Ya, oke guys ya, kita lanjut lagi ya, masih dari Tongkonang Buntube di sini di Kelurahan Bebo, Pangala Utara, ini dalam rangka upacara Rambu Solo atau pemakaman almarhum Dasis Boka atau Bapak Aryan atau Opa Aldrik. Hari ini acara mengerampun tedong atau mapasak tedong. Satu dua, halo, satu dua. Pelataran kita. Yo, lako kita solanasa. Baik, rasa diamu. Panah tante pengarampunan tedong. Jadi ya tedong lah di sangai daun, ya bangaru kuruku itu. Tedong lah di pokarubusan, lah di poparepe, tedong tanda. Tamai di tarampak di pasinan ini nadaku. Oke guys, kita berputar-putar. Ya tuh disangkin lalu kok Pak Maru kuruku ini. Patamana sami tarampak tuh tedong. Patamana sama tarampak. Lata pananta dolo te parampunan tedong na maneden mas sabayang lau tapi piki pinten ni pasake te may lantang lata Indonesia ya te may tedong na mane di toding-toding ito mangkambi. Ya. Jadi lagi sorong mula ko gora-gora tongkon na panatay. Siya ni paringin. Ipakai ang kado kita. Pakai. Siapa? Oh, tekel mo. Dan cari ketinggian dulu guys. Cari ketinggian. Oke. Pertama ambong latama lupa abang tedong ambong ya tulah dilantikin na parepe puro kota tiray gana palesu
Iya, kudu lata pilih di sana na di pamatua induku akan apa lesu bunga Dodi apa sih kata sambal nah yan na sorry si Bamo Bong atau iya pak tamai lupa ba tu tama tarampak iyo tabe rokote pangerampasan Pulauan na sinene siane elai lantang diong te pangerura malabi na te tongkonan buntu bue makalima na diong suleng karara na angkan atau dipulangi ina lipungan tondo ko diputanan nate dainan tua walok lipu tumbo kulau to si indok rebongan didi to si ambe aparan kayu-kayu lantai tangan na tondo ko lili lembang na taling arara na suling Pulauan na padang ribebo angga to ditampalong atau dikombong busu-busu si ayo kalambak si barung baranak dote panito disembang dote landak si ayoka pakabana diong riwan malabina to si indok sukaran naluk na to tumampara rata to si jalanan dandan palelean na meloy langi loson di Batara angka to lalu masambang ninde dandanan sangka nakararak di dandan palelean langan di rundunan bulo kuwindang kulek mengkasara langan tunandang labeng pau-pau la sumbungan puduk nana te digente toperan diarak Pulauan ada bungan di tope sapu pokok bolisan darak naparan kayu-kayu umpai itu nalo ini atau pula mangka dipeleng nonton nasi kolon-kolon dong mau laporan dan nalangi si kutintian kala mula ko lelian na urang angka anak na dadian sola sila ito barak na polo kaindina tidak oto di paturu-turu to mama mo daw tangan na sondong di parore to liaga daw te tikutamben naman ang abanua sa siambe belasius boka batu sa siambe paparian batu malute di Pukada nenek na altri toro si sondong bilangan tangan na sondong unisong si palanta langan tiku tamben naman ang abanua limbo orang ko balaran nampak tas hindi orang tean tuyo langami diangkaran rebongan dini rengkemi di randean aparan kayu-kayu ni yung balaran apa atau kumua na tangalasi kasi datu mo ba matanga lo lante tangan na tondok tang si katumpak ampulen bang mo batung na kula lante dahil ang tuwa balo lipu tumbo kulau nalangala di pasibayo bayo sile nalali pasirodo dodo sa kalamana yung sa siyambe rasulit ang parapan na lumang kontak kulingan palumbangan di tangan na tondok kumuhaan na laumbar alabayo sila na soladoro sa kalaman na lani pasibayuan ni hindi sila to maragi ni polo kayo hindi lang ang matundong maleso hana na diyan sulabog sunakinakan
Angga validatuna to kumua lalangan kangkalan dola sangka larikal na yuna dandan padelean situru dan nanang sangka manda tilu upi lante do tilangi lante tangan na tondo lante dainan tua balo alipu tumbo kulau. Di pung kaparongpong minene na po nene di pung kawaka mito dolo kapuangan na kumua lalangan laun turu buri serinding na nene na po nene reke laun tuntun tang dan karasan to dolo kapuangan. Karambo sampai pala sunna lago kalelian nuran di tumpu mambelami tanah nampasa manda bunturenge na di tintana sarerina langami di pipali sutunggak langan di pesisik sanda umbakna tedong mabulu alu karambo sampai pala sunna di palimpong milantia loto temo di patasing milante kula di rande lulang. Kumua da na may kutanaran dan pinan natin tidong makbulu aluk da naliipang parayan na bulun na te karambaw sampa palesun na kumua tumbari ang kulang arala di Indo basi matanan tiap hari ang kulang arala di tekken andoke. Apa inderia to kumua ton na malesotan nun mulantang nganalangi allo ini na nene na tedong dia tanna karambaw sampa palesun na di sangamen Turino to kumua lamen tamben na lang ang kalangka na unturi kelayo na tanete ku busi parong arampanan kapa loela kukong pong marapuang na ala na asang serekan kuda tulau ku ke lau nindo kape malarang. Wah, di paturung buntu minili na tedong dometang nganalangi di paunolami tandung silun nalangi di patumete mi karopo kami nangalambe di paunolami lalanga sa upadang ritiang lang kami si porong arampanan kapa si pekuliasan sang kapa surya nalo tedong buutu iliku kombong ni sanda tanduk ilang padang ritiang kaisungan na nenek pemula tau todono lentenan panikuan lagi itu bulan agak patarikan. Banyak kesana. Randu kami di borongan ini nanti dong ilang padang di tiang di tandung-tandungan nih todolo kapuangan na karambo sampah palesun na kiden to nasar kasape to tumampana do mete kuli na padang do titikale bona lipu sanda kasarle randu do kami di supiki taruk turiyang na menturino ilang padang aritiang kiden to lau mindo base kasale unambe panda di pamarokso randu kami disupiki taruh turiyang na menturino ilang padang aritiang keden tolong nindo kapirauta randu kami disupiki taruh turiyang na menturino ilang padang aritiang keden tulau nindo ada anak rampang kapak sangkana pak surya randu bilang padang di tiang di tandung-tandungannya di borong-borongan itu mengelaterong teman kami karambau susila di bawah nang lantian lo temu lantai kula di rande ulangan to kumua nata pakasale murenge nata pabinting mo tanah sarina inde to maaparaka inde to mengelaterong teman kami karambau langan la di borong-borongan di mo lantian lo temu lantai kula di rande ulangan inde tedo mama abulualu karambo sampa palesuna la di dente to kumua lana pogina lo ilalan lana paboko mori lambanan tedo di posonda namali di poto di kalua ala kote dao sasiambe di patulu-tulu to mama do tangana sunda di palore to leaga do titik utambe namana ngaban dari
mula ditandung-tandungan nila di borong-borongan nila di sorong-sorong ko di supalanan dito di katuro-turo ka mama datang kasundong do tanang samba tu marasan nataran kabala malasan nun niya aro oto narinig na tingala sa papa. Iko te ampong. Iya te alo lendo te kula mangga diwoko munay pakombong marapuan anak-anak muda dian bung sumukian akan masih rimana pa ada te kuli ina padang mentar gobi yang ada te tikalebo na lipu usan kasale. Totemo digente ko ambong. Apa la di pa pasar itu kemudian na seupa na paupa paraya na paparaya mintu taruh turiyang na te tongkonan. Silele la kombong marapuan nalang lamentar rubi ng lakaba abanalin mga lakopin tutuan lipo. Iko ambong la digente mo ko sumbong pina. Iko te ambong. Kumua te lolendo te kula mangka di boko munain turunan anak muda dian bongsu mau turunan mentar kubi yang ada te kuli na padang na te kalebon na lipu usan na kasale mau dipalimbong mata mate ada na kandung kalonaran to kumua lasindo patula kabalakang kumua ladika aku sunakmu na sindo kaparengesan lante lili na padang maridebo buku lampang la di sundong morongkok mo la sampa mo parayanmu napilay lang sa natol no buang mata sa kato maharapulan te tongkonan allo to temo iko ambong. Iko te pudu dipilih langsa di tonok buah matasak sundun rongko mu sampak parayan mulanti alo tote mulante kulak di rande lulangan to kumua iko mulangan di pamatua induk di papanu karulungan di gente baginna padang ripantila taruh kebulawan na pangkarapi lalu sukan daure na pongke kumorro di pamatua induk di pabanu karulungan lanti alo tote makumoden na seupa na paupa paraya na paparaya na mintu taru kuturiyangan nate tongkonan silele lau lambi matua induk lau ndete banu karulungan iko pudu la diganti ko parepe bom bunga. Para pa kami na to ni. Wala yung bukan ni wala bunga. Iko te bunga. Kumua digente ko ade allo ini na pantarana kana bintu enta sa kalantang manalangi pangluluan na Asia silang marara na batara tu digente baagin na lili lepongan bulan kataan na angka matarik kallo tu di paunola eran dilangi di patumete ndak to paonganan mendeme lante lili lepongan bulan angka matarik kallo to kumua iko mula di patatan data sigila te tongkonan la di pobiak malorongan lau nindo kalando na sangka la
ladi potunan nang mas sulo-sulo laun nambe layu guna dandan palilian si turu dandan nang sangka lang telepongan tondo ko si panglola te dandan palilian lante dainan tuwal walipu tumbo pulau tontong di kasiri datu di katumpak ampulin kumua na mintu taruk turiyang na titongkonan la susi mintuin les segala ko ba banalimbang latento asiasi unar rangi randan langi lako kalilian muran iko bonga itu dia Todigara itu yang Todigara ada Ya, Todigara, yang Todigara. Biarkan dia kamu. Tinggal aja. Todigara. Ada Todigara. Ini. Ada. iko te todi digente dudung pindang kumua tidong di saile suleran dan nalangi di tiro tuara alelian naungran kumua iko laun indo sang kutu bane laun nambe sang buki yang kurang kumua den nasya upa na upa paraya mintu taruk turiyang na tetongkonan tontong laun garaga kada situru laun tontong mabisara misabungan na tontong sang kutuban ini sang buki yang kurang na tontong sang dunduan pindang sang timburan gori-gori iko todi sundun rongkokmu sampak parayang mulanti Allah tote mulanti kula di rande ulangan mintu bang to todi sorry aku bertau di peraka makabul tedo malah sampuratu Sampura atup. iko teh sambura atuku balok na bintu enta saka diatan na asi-asi kumua tontong lapar rangalandan nari lambe na siay na saile taruk turiyang na te tongkonan ke laun paloko iban ne malapu ke laun nambo kaado sa malele iko sambura atuk la balok na kambu na lumu panumpo doke-doke iko sambura atuk apa kak? Panglima. Iko teh pangloli digente samara kalando kumua iko la sindo kandauri mauli doto te tongkonan la siang be diatana pare talu budina ke te talu wetengina kumua din nasiupa na paupa paraya kelangani lawindo kampung rumu utama aku do te tongkonan natin to kandauri mauli sa ape parena talu turiyang na takeduku iko pangloli yang itu pangloli to ban pare peningan itu bana pudu sudah mungkin dewa Apalagi iko teh sambak kumua
La sundun mo rongkokmu, la sampak mo parayanmu. Napili lang sa naton no buah mata saka. Tomara kudu main tetongkonan. Kumua manda ako dilan dolalan ni tamatang napas ya. Ditung kamambela tamalimbang atau udah binting tanah saririna kumua ladi pak bainan ni mako makasanna lante ada ana rante kalua sangka ana tandung kalonarang kumua den ni manite dandanan sangka di salah tiranduki di lenda pasalauma di tengkai kalo Pero manar mo di bang kotos solen. batu sangka si bekoan lante ladi rundu 60 alola saya ladi pasare mo lako batang adikalemo to kumua na dikaatu penanmo na sule salipapan ti dandanan sangka na pukendek kiburan na padang na polangan ni lumpa-lumpa na pak panaungan lanti tangan na tondo ko lanti day nan tuwa balor liku tumbo pulau iko sambal hoy sundun mo kuburong-burongan ni upo magutandung-tandungan ni tema bulu tedong ma karambau sampah pale sunna lanti alo to temo lanti kula di rande lulangan kumua kamera kalua pentiroki kamera kalamaluangan pesaileki na kamu to di paturu-turu to mama muda tangan asondo di parore to liaga de tiku tamben na mana ngabanua pada natirang bantu amida anali pang parayami kamu sasiambe plasi suboka bantu sasiambe se bapak rian kelangan ko di suatu ular lagi kepada bulawan dia monte tarampaka banua nenek ini kumotong bariku ditunda dalam kamamaran ku tiap hari aku angku langan di saladan lante kadinduan abai deria tanda malina ala amiladian solawali datuni toding kaluana sile togarami polo kain dini tanda tasikina toding mamalina mintu rapu lamai sinisa bisa tongkonan tuna palimbong lante alo temo maru patedong maulu-alu karabau sampah pale sunna karena bilangan na sundum pelelena lali palimbo morko di supalami lali batasi morko talutu talunomi kumua den na seupa mi paupa palaya mi papalaya ke siang balalamba mo komito tumampami do tang manalangi si balatak tumukum todolo kapuang mi do masuangkan atau pawangan mi pura kaniwe sama pindan mi solongang kantua kasandang Mima buluan barra ala ko mintu mana sariwa mi tulimbo molanti alo tote matasi lanti kula di grande ulangan. Sa siambe sia paparian lami dari mamoraka. Natang amales-oleso pebalingna sa siambe domai te tongkonan kusule mangkalioto ti baling mabung kaparong kung lago kita mintu rapu solan nasangan kadadadian balidatunna kumua ta siya mo kada situ kundun te diona te dong mabulualu karambo sampa pale sunna ta palimbong lanti alo to temo ta siya mo ka maleso be balina siya ambe pongriam do may tangan na sondong do ti kalibona tananan samba na kukuha la sundun mo kutuyan sanda maleso ko saladanan bisara bisabungan na la ku palimbong morkorian malali minene mga nasangka todolo panglentinan panikuan ti pamulan non tanan talang dan danan sangka lanti tangan na tondok urandukan kuluala dan palelian lanti dainan tuwalo lipu tumbo kulau padang aridebo nene mga nasangka todolo panglentinan domai banuapuan tu meloilangi loson di batara si panglola lamba alusan dapitunna di tete lako ba banalembang di saladan lako pintu tuan lipu nenek mga nasangka todolo panglentinan panikuan domai banua ditoke siapuang tamboro langi itu meloy langi loson di batara mendeme kapadangan nasi panglola lamba alusan dasarato kumua den ni manite dandanan sangka lauran dan palelian tulangan lanarundu 6 bulan na tete malaya inde to sindo rebongan di lanti tangan tondo ko siambe aparan kayu-kayu lanti dainan tuwa balo to kumua laki palimbong korea minene mga nasangka laki patasing rokko suling kararami to dolo lentenan panikuan kumua nakamo lo pasilo era ni lo pasilente belalan ni den na siupa na sundun langan lolo kana upo bendaunan na tontong kende ka bulan na padang na pulangan ni lupa-lupa na panungan nanti tangan na tondo kusanga la sundun mo ko
yang Santa Maleso kusaladanan disarami sabungan nanti diona mangarampun tedong ba atu mapasur kulang tialo totemo na mentu na bainan kalua ata kidi mama blololong diran de maawatan keleso la sundung na lagan lolo kono kupendaunan na tamatang nganalangi kamaparada na batara kumagola diwenan na ko tosindo sangkaping kadiongan yang magdu bunga pastor dako. Ya, susimo lenteran na penggaroto tongkonan kada lako kalian lagi ko krosma. Sementara saya di apa di Namoroi lolo rangka ta masalah nasang kota sifat cerita modoro malah tak ada pada pastor rampo pidato tamane mas sambayang ta tintiani bapak sakke mentuk-mentukna la tedong la yatimi ini antara nai tamanen tori ngite teman kambi na apa mi pamambeli tedong ni sama la di pasakke na sarau umbamita na roi pasakke daw kota na sato Oke, aduh. Mana Pak dosen atap? Itu di mana itu? Nah, lagi sibuk dia. Kesana kemari. Oke.
sen bagi ke pokon lang. Oh, la malela ko to ni. Halo. Ada tak kiri deh.
Bukan nak. Siar kada tu. Laras ko laro ko siya. Banyak lembay na langit. Ini lah, iya, pulang. Eh? Kita lihat tapi tak. Cuaca mendung, iya. Sebentar mendung. Halo lamba Indio, lamba Tidak, lamba anak ada nenek tahu tak? Oh, papa. Nah, sekali yang halo lamba. Dia sih makan tak amat tak siap ditandai sobat Saya menyapu tadi mana itu begini tuh dia keluar semua keluar kasus gigi ini Kapua Kapua Cornelio halo gadis ya Pirona itu gigi ini pater shoot pater mana ini ada ini tante Ini siaran langsung. iya Kalau nanti kita viral. Oke. Konten sini. Oke guys ya kita ini dulu.